Giorgio va a pesca. No! Ti ha fatto un primo piano? Sul naso anca, se sale cusì. Quindi la procedura. No, meno, guarda, se lo so,